Дзӕуджыхъӕуы скейт-паркы спортсментӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты. Уый къухы бафтыд «Ирон экстрим», зӕгъгӕ, проекты руаджы. Паркы реконструкцийӕн рахай кодтой 100 000 сомы. Сног кӕндзысты кусӕнгӕрзтӕ. Сараздзысты ног трамплинтӕ. Проекты разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ногдзинӕдты фӕстӕ сывӕллӕттӕн фадат уыдзӕн зындӕр трюктӕ ахуыр кӕнын. Уыимӕ ма ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Ахӕм бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ парк 5 азы дӕргъы нӕ цыд. Я катаюсь в данном скейт-парке уже около года. Каждый день мы приезжаем сюда с друзьями, чтобы покататься. В большинстве случаев фигур недостаточно для исполнения трюков. Но мы очень благодарны за то, что нам реконструируют фанбокс. Благодаря этому мы сможем выучить новые трюки и выполнять более сложные элементы. Я искал идею для написания проекта. Бирӕ хъуыдытӕ мӕм уыд мӕ проектмӕ гӕсгӕ. Фӕндыди мӕ спортимӕ баст исты саразын. Ацы бынат тынг ӕвзӕр уавӕры кӕй уыд, уый федтон. Трамплин реконструкци кӕнын куы райдыдтон, уӕд мын цы сабитӕ дзы ӕрвитынц сӕ рӕстӕг, уыдон тынг баххуыс кодтой. Алы бон дӕр мӕм се ргом ӕздахынц. Стыр бузныг ма мӕ зӕгъын фӕнды нӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитетӕн, стӕй Цӕгат Кавказы медикты бархионты хайадӕн.